Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day. Selamat pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online kita pada Sabat ini. Hari ini merupakan Sabat ke-9 dalam kuartal ketiga tahun 2021. Bersama dengan saya Molly akan memimpin acara kebaktian online kita pada hari ini. Sesi sekolah Sabat kita pada hari ini akan dimulakan dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Felicia. Kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Marvalina. Cerita kanak-kanak pada Sabat ini akan dikenalikan oleh Jabatan Pelayanan Kanak-kanak Seventh-day Adventist Mission Sarawak. Pelajaran sekolah Sabat kita pada hari ini akan dikendalikan oleh Pastor Dishe Raj. Hari kudus Allah dari 7 terpilih, disuci diberkatnya, pada manusia diberi. Selamat datang, selamat datang, hari kita bersuka, hari berseru Allah. Bekerja 6 hari, lalu Sabat datanglah, hari ke-7 jadi pancaran berkat kita. Selamat datang, selamat datang, hari kita bersuka, hari berseru Allah. Aku cari dan nyata, hanya sehukum Sabat, lalu aku turutlah, itulah jalan selamat. Selamat datang, selamat datang, hari kita bersuka, hari berseru Allah. Tajuk berita misen kita pada Sabat ini ialah Malaikat di Stesen Pam Minyak dari negara pelarian-pelarian NAD. Lampai Siva Hong bersama suaminya datang ke negara Amerika Syarikat sebagai orang pelarian dari negara Laos, sebuah negara di timur selatan Asia. Mereka sedang memandu dalam kereta mereka di seluruh negeri untuk mencari kerja. Mereka bermula dari Bandaraya Sacramento, negeri California, dan keluarga itu memulakan perjalanan sejauh 1,400 batu ke Grand Island, negeri Nebraska, di mana mereka mendengar sebuah kilang yang sedang mencari pekerja yang hanya boleh bertutur dalam bahasa Inggris. Tetapi mereka berada di tengah-tengah negara Amerika Syarikat. Bersama dengan 6 orang anak, tidak tahu ke mana lagi mereka akan pergi. Mereka tiada rumah, tiada kerja, dan mereka hanya boleh bercakap bahasa Inggris yang sangat terhad sahaja. Keadaan bertambah susah apabila Lampai tidak berani memandu di lebuh raya USA. Dia baru tamat belajar memandu dan baru diberi lesen memandu di negeri California. Selepas beberapa jam, mereka dapat maklumat dari satu panggilan yang menyatakan ada kekosongan kerja di Bandar Holland, negeri Michigan, yang sejauh 750 batu dari tempat mereka berada. Lampai pun memberanikan diri untuk memandu di lebuh raya Amerika Syarikat dan hanya percaya penuh kepada Tuhan.
Semuanya berjalan dengan lancar sehingga mereka sampai di bandaraya Chicago. Lampai cuba mengikuti suaminya dari belakang, tetapi tiba-tiba dia tersangkut di jalan raya yang penuh sesak dengan kenderaan. Lampai tidak dapat melihat truk kecil suaminya dan terus hilang dari pandangannya. Tetapi malangnya, dia dan suami pun tidak mempunyai handphone. Oleh demikian, Lampai dan suaminya memang tidak dapat berhubung dan Lampai tidak ada idea untuk menentukan destinasi mereka. Dia hanya bergantung kepada Tuhan. Dia merasa gembira sebab pernah dahulu ada beberapa orang misionari telah melawati mereka semasa mereka masih berada di kemah-kemah pelarian di sempadan negara Thailand. Apabila mereka menyebut amen, mereka melihat ada seorang lelaki yang kelihatan baik hati berjalan menuju mereka. Adakah kamu sedang mencari suami kamu yang bernama Vi? Ya, jawab Lampai. Lampai pun berfikir dalam hatinya, bagaimana seorang yang tidak saya kenali tahu nama suami saya? Dengan gembira, Lampai pun memandu mengikuti lelaki itu dalam keadaan yang sungguh sesak di lebuh raya bandar Chicago. Tiba-tiba di depan, Lampai pun dapat nampak truk kecil suaminya. Di Bandar Holland, mereka pun mula menghadiri perbaktian hari Sabat di gereja Seventh-day Adventist Holland. Tidak lama selepas itu, Encik Vi dan Puan Lampai pun menjemput orang-orang Laos yang juga adalah orang pelarian, berbakti dan menyembah di gereja. Pihak gereja pun dengan sukacita menyediakan sebuah bilik untuk orang-orang pelarian bangsa Laos berkumpul dan bersembahyang dengan menggunakan bahasa Laos. Beberapa kumpulan dari gereja Adventist bagi keturunan Laos telah bertumbuh di merata kawasan di divisi Amerika Utara hasil daripada persembahan Sabat ke-13 tahun 2011. Dengan persembahan sekolah Sabat ke-13 akan membantu pastor dan kumpulan-kumpulan seperti kumpulan Lampai. Terima kasih kerana dengan murah hati telah merancang satu persembahan untuk persembahan Sabat ke-13 suku ketiga 2021. Terima kasih dan selamat hari Sabat. Tuhan memberkati. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada anak-anak sekalian. Saya Aunty Janice dan pada pagi Sabat ini Aunty akan memberi pelajaran ke-9 kuarter 3 bertajuk Tuhan yang pertama. Dan ayat hafalan kita datang dari Wahyu 4 ayat 11 berbunyi, Ya Tuhan dan Allah kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa, sebab Engkau telah menciptakan segala sesuatu dan oleh karena kehendak-Mu semua itu diciptakan. Dan message kita, Tuhan yang selayaknya menerima kebaktian saya. Sebelum Aunty memulakan pelajaran Alkitab kita pada pagi ini, Aunty ingin bertanya kepada anak-anak sekalian. Pernahkah anak-anak berpindah ke tempat baru dengan keluarga? Ataupun pergi ke sekolah baru? Pastinya kebanyakan di antara kita pernah berpindah, ya. Dan kita pastinya terbayang-bayang di pikiran tentang kawan-kawan baru, tempat baru, bilik baru, dan juga rumah baru. Dan sekarang Aunty akan menceritakan tentang umat Israel dan Musa. Mari kita dengar sama-sama. Musa dan umat Israel sudah bertahun-tahun lamanya tinggal di padang pasir selepas mereka keluar dari Mesir. Dan hampir tiba masanya untuk mereka menyeberang sungai Yordan untuk pergi ke tanah perjanjian yang Tuhan sudah janjikan kepada umat Israel dan Musa. Tuhan menyuruh Musa mengetuai umat Israel selama 40 tahun. Dan selama 40 tahun itu Tuhan memberkati Musa dengan pelbagai keajaiban. Seperti apabila mereka ingin menyeberang Laut Merah, Tuhan menyuruh Musa untuk mengangkat tongkatnya dan laut tersebut terbelah dua. Apabila umat Israel sudah menyeberang Laut Merah tersebut, laut itu kembali seperti sedia kala untuk menghalang askar-askar dari Mesir menangkap umat Israel. Semasa anak-anak umat Israel berasa haus di padang gurun, Tuhan menunjukkan batu kepada Musa untuk mendapatkan air dengan cara memukul batu tersebut dengan tongkatnya. Pernah sekali Musa marah. Tuhan menyuruh Musa untuk berkata kepada batu untuk mendapatkan air untuk orangnya. Tetapi Musa
memukul batu tersebut dengan sekuat hati dengan tongkatnya. Air yang bersih keluar. Tetapi Musa menyesal setelah memukul batu tersebut. Kerana tidak mematuhi arahan Tuhan, Musa perlu mengucapkan selamat tinggal kepada orang-orangnya di suatu tempat di Yordan. Dia tidak dapat mengikuti mereka pergi ke tanah yang telah dijanjikan. Musa berdiri memerhatikan kemah orang Israel dan orang kesayangannya beredar pergi. Dia berasa gembira kerana mereka hampir sampai ke tanah yang telah dijanjikan Tuhan. Begitu juga dia tahu bahwa percobaan akan berlaku di kediaman baru mereka. Dia tahu juga Tuhan akan memberikan mereka rumah yang sudah dibina. Tuhan akan memberikan mereka rumah yang dipenuhi oleh segala barang yang tidak mereka beli. Dan Tuhan akan memberikan mereka telaga air yang bukan mereka gali. Tuhan akan memberikan mereka ladang-ladang anggur yang bukan mereka tanam. Dikelilingi segala yang baik, Musa tahu mudah untuk orang Israel melupakan kesenangan mereka datangnya dari Tuhan. Air matanya mula mengalir. Ingatlah untuk mengasihi Tuhanmu dan sepenuh jiwa, hati dan kekuatanmu. Dia seperti ingin meneriak. Kalau mereka melakukannya, segalanya akan baik. Tuhan memberitahu Musa apa yang patut dilakukannya. Dia mesti menulis buku-buku kelima dalam Alkitab dikenali sebagai ulangan. Dalam buku ini, dia akan menulis tentang keajaiban pekerjaan Tuhan dan kasih dan bimbingannya. Dia akan masukkan 10 hukum Tuhan dan menambahkannya dengan nasihat dan tinggal dengan saudara-saudari untuk selama-lamanya. Tuliskan semua itu, Tuhan berbisik. Tuliskan segalanya yang kita mahu mereka ingat. Musa mengetahui ia adalah kebenaran. Orang-orangnya akan mengingati Tuhan dan anak mereka membesar untuk mengenali Tuhan. Sekiranya mereka sentiasa bercerita dari masa ke semasa. Mereka mesti bercerita tentang Tuhan dan menyembahnya setiap hari. Mereka mesti bercerita tentang Tuhan bila mereka berada di rumah dan juga tempat lain. Mereka sentiasa bercerita walaupun pada masa mereka berehat dan juga bekerja. Itulah kuncinya, itulah segalanya. Dan ia sangat mudah. Ingat kepada Tuhan, sentiasa mengasihinya, bercerita tentang dia. Musa menunggak ke syurga. Saya akan menulisnya. Dia membuat keputusan. Musa menggerakkan bahunya dan bernafas sedalam-dalamnya. Dalam perjalanan pulang ke kemahnya, Musa berbangga dengan Tuhan yang ajaib dan juga rakannya. Tuhan dia adalah Tuhan kita yang selayaknya disembah. Sekian, terima kasih. Sampai sini saja pelajaran Alkitab kita. Selamat sahabat semua, tajuk pelajaran sekolah sahabat kita minggu ini adalah rentak-rentak irama istirahat. Istirahat yang akan kita pelajari di sini ialah hari Sabat yang selama berabad-abad menjadi satu alat yang mengingatkan umat Tuhan secara tetap sebagai pencipta mereka. Sabat mengingatkan kita bahwa Tuhan menciptakan kita dan bahwa Dia mampu membebaskan dan menebus kita. Pencipta yang maha kuasa yang membebaskan Israel dari perhambaan di Mesir dapat membebaskan kita dari dosa yang memperhambakan kita. Dan begitu juga kita beristirahat pada hari Sabat dengan berkat dari Dia yang menciptakan kita. Dia yang telah menebus kita, Dia yang telah menguduskan kita, dan Dia yang akan datang kembali untuk kita. Jadi, hari Sabat adalah merupakan sebuah oasis perhentian surgawi di gurun yang gersang dari dunia yang membingungkan dan sekuler ini. Oasis itu berarti suatu tempat, kawasan yang subur dan mempunyai air serta tumbuhan di tengah padang pasir yang kering. Sabat ini kita akan melihat kaitan Sabat sejak adanya penciptaan. Kemudian Sabat mengingatkan kita akan penebusan Yesus di kayu salib. Kita juga akan melihat arti hari Sabat sebagai sebuah istirahat. Oke, inti pelajaran yang pertama adalah Sabat dan penciptaan. Sabat dan penciptaan. Dalam buku Kejadian 2 ayat 2 mengatakan, ketika Allah pada hari ke-7 telah menyelesaikan pekerjaan yang dibuatnya itu, berhentilah Ia pada hari
ketujuh dari segala pekerjaan yang telah dibuatnya itu. Saya pasti kita semua kenal ayat ini, lebih lagi ia berkaitan sewaktu penciptaan. Nah, di sini dikatakan penciptaan dimulai dengan dunia yang gersang, gelap dan tidak ada kehidupan. Dan sedikit demi sedikit, hal-hal lain seperti terang, udara, tanah, dan tumbuhan-tumbuhan diciptakan. Setelah tempat kediaman tadi siap, lalu Tuhan menciptakan rentak dunia baru dengan menempatkan beberapa pengatur waktu, yaitu matahari, bulan, dan bintang-bintang. Itu yang terjadi pada hari yang keempat. Kemudian dikatakan di sini, dalam pelajaran kita ini dikatakan, akhirnya kehidupan memenuhi dunia selama 2 hari berikutnya. Hari yang kelima dan hari yang keenam. Kemudian Tuhan menciptakan bentuk kehidupan yang unik menurut gambarnya, dengan perhatian yang secara khusus, yaitu seorang lelaki dan seorang wanita. Dan Alkitab mengatakan semuanya sungguh amat baik dalam Kejadian 1 ayat 31. Namun dikatakan sini, penciptaan belum selesai. Setelah 6 hari aktiviti kreatif, Tuhan berhenti. Perhatikan bahwa hari perhentian dianggap sebagai bahagian dari minggu penciptaan. Mari kita lihat dalam buku Kejadian 2 ayat 3. Dia mengatakan di sini, lalu Allah memberkati hari ketujuh itu dan menguduskannya, karena pada hari itulah ia berhenti dari segala pekerjaan penciptaan yang telah dibuatnya itu. Nah, hari terakhir dari penciptaan diberkati dan dikhususkan, yaitu istimewa bagi ciptaan Tuhan untuk memiliki persekutuan penuh dengannya. Meskipun pada waktu itu dunia bebas dari dosa dan tekanan, manusia perlu mengesampingkan tugas seharian dan menghabiskan 1 hari penuh bersama dengan pencipta mereka pada hari Sabat. Tetapi pada waktu dosa memasuki dunia, rasa sakit, kelemahan, dan kekerasan menggantikan sukacita dan kedamaian. Karena itu, lebih lagi kita manusia memerlukan hari istirahat itu untuk menghabiskan waktu yang berharga bersama pencipta. Mereka lebih daripada sebelumnya. Artinya di sini, jika sebelumnya ada dosa dan tekanan, manusia menjaga hari Sabat dan menghabiskan waktu bersama Sang Pencipta. Maka kita sekarang yang hidup dalam dunia yang telah dimasuki dosa dan tekanan, lebih lagi memerlukan istirahat dan menghabiskan waktu yang berharga bersama Sang Pencipta pada hari Sabat. Di sini dikatakan, ketika Tuhan merangkumkan hukumnya dalam 10 hukum, 10 perintah ataupun hukum 10, Dia memasukkan hari Sabat ke dalam hukum itu bagi kita untuk beristirahat dan untuk mengingatkan kepada kita bahwa Dia yang menciptakan kita. Itu hukum 10 yang terdapat dalam Keluaran 20 ayat 8 sampai kepada 11. Tentang hari Sabat. Kita teruskan pada inti pelajaran yang kedua, yaitu Sabat dan penebusan. Nah, di sini dia mengatakan bahwa Musa mendorong Israel kembali untuk memelihara hari Sabat sebelum keluar daripada Mesir. Namun Firaun mencegahnya. Dalam Keluaran 5 ayat 4 sampai 5 ada permintaan ataupun message yang disampaikan oleh Musa kepada Firaun. Saya jelaskan dengan lebih dalam lagi. Dikatakan daripada tulisan Ellen G. White, Tuhan memerintahkan Musa untuk pergi dan berbicara kepada Firaun, memintanya untuk membiarkan Israel meninggalkan Mesir. Ada selama 400 tahun mereka berada di Mesir dan telah menjadi hamba orang Mesir. Mereka ini telah dirusak oleh penyembahan berhala, dan waktunya tiba ketika Tuhan memanggil mereka keluar dari Mesir agar mereka dapat mematuhi hukum-hukumnya dan memelihara hari Sabatnya yang telah Dia tetapkan di Eden. Dalam Keluaran 16 ayat 26 mengatakan, 6 hari lamanya kamu memungutnya, tetapi pada hari yang ke-7 ada Sabat, maka roti itu tidak ada pada hari itu. Ayat ini berkenaan dengan mana yang turun. Sepanjang hari, tetapi hari Sabat mana itu tidak turun. Nah, hari Sabat tiba-tiba disebutkan dalam Keluaran 16. Setelah beberapa lama waktu itu, hari Sabat disebutkan dalam Keluaran 16. Jadi orang Israel mengetahui Sabat sebelum mereka menerima hukum 10. Begitu juga
waktu mereka dibebaskan dari Mesir dan sebelum tiba di Gunung Sinai, Tuhan mengingatkan mereka tentang pentingnya perhatian Sabat melalui keajaiban mana. Nah, di sini Tuhan menghubungkan perhentian Sabat dengan kasih dan pemeliharaannya bagi mereka seperti yang dinyatakan dalam Ulangan 8 sampai Ulangan 8 ayat yang ketiga. Di sini dia mengatakan bahwa Tuhan menyediakan makanan, memelihara orang Israel sampai pada hari Sabat itu mana tidak jatuh, tetapi berkat itu berlimpah. Disediakan daripada hari Jumat itu untuk hari Sabat. Tuhan sudah menyediakan semuanya. Kayak orang Israel hanya perlu mengikuti perintah Tuhan itu tadi dan berehat, berhenti mencari mana itu, sebab mana itu tidak turun pada hari Sabat. Ini yang dikatakan di sana. Begitu juga Musa kembali menyebutkan hari Sabat sebelum orang Israel memasuki tanah perjanjian, menghubungkannya dengan penebusan. Nah, kita lihat di dalam buku Ulangan 5 ayat 15 mengatakan, sebab haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di tanah Mesir, dan engkau dibawa keluar di sana oleh Tuhan Allahmu yang dengan tangan yang kuat dan lengan yang teracung. Itulah sebabnya Tuhan Allahmu memerintahkan engkau merayakan hari Sabat. Sebuah generasi baru muncul setelah hampir 40 tahun hukum 10 ini tadi dinyatakan di Gunung Sinai. Generasi baru ini bersedia sudah memasuki Kanaan dan perhentian yang dijanjikan. Tetapi Musa harus memperingati mereka tentang hukum 10. Ketika mereka diperingatkan oleh Musa akan hukum 10, penekanan Sabat pada saat ini dikaitkan dengan kuasa penebusan Allah. Nah, terangannya seperti begini. Satu dimensi baru ditambahkan kepada hari Sabat. Oleh karena Tuhan adalah Tuhan pembebasan, Israel harus memelihara hari Sabat. Tentu saja dikatakan di sini penciptaan tidak jauh dari hukum Sabat. Bahkan dalam Ulangan 5, walaupun ada alasan tambahan untuk memeliharanya, yaitu pembebasan bangsa Israel. Dari satu segi dikatakan pembebasan Israel dari tanah Mesir adalah titik awal penciptaan baru, mirip dengan kisah penciptaan dalam Kejadian. Israel sebagai umat yang dibebaskan adalah ciptaan yang baru. Itu yang dikatakan di sini, dalam pelajaran kita. Oleh karena Keluaran dilihat sebagai simbol pembebasan dari dosa, yaitu penebusan, kita dapat menemukan dalam hari Sabat itu simbol penciptaan dan penebusan. Jadi hari Sabat itu merupakan simbol dari penciptaan dan penebusan. Setiap kali kita merayakan, setiap kali kita memelihara hari Sabat, kita ingat akan penciptaan Tuhan sebagai Sang Pencipta. Kita ingat akan penebusan, yaitu Yesus yang mati di kayu salib dan dia dikuburkan pada hari petang Jumat itu, dan dia berehat di dalam kubur pada hari Sabtu. Oleh itu dalam cara yang sangat nyata, hari Sabat menunjukkan kita kepada Yesus sebagai Sang Pencipta dan Sang Juru Selamat penebus kita. Dan kita akan hidup selamanya bersama dengan Dia waktu kedatangannya kedua kali. Nah, inti pelajaran yang ketiga adalah Sabat dan istirahat ataupun Sabat dan perhentian. Dalam Yesaya 58 ayat 13 mengatakan, apabila engkau tidak menginjak-injak hukum Sabat dan tidak melakukan urusanmu pada hari kudusku, apabila engkau menyebutkan hari Sabat, hari kenikmatan, dan hari kudus Tuhan, hari yang mulia, apabila engkau menghormatinya dengan tidak menjalankan segala acaramu dan dengan tidak mengurus urusanmu atau berkata omong kosong. Lanjutan daripada ayat itu adalah, jika kamu dan saya memelihara hari Sabat seperti yang Tuhan kehendaki, dalam Yesaya 58 ayat 14 mengatakan, maka engkau akan bersenang-senang karena Tuhan. Kita akan bersenang-senang karena Tuhan. Persoalannya di sini, hal yang kita harus ketahui ataupun persoalannya adalah bagaimana saya harus berhenti pada hari Sabat. Sesuai dengan buku Mazmur 92 ayat 1 sampai 14. Begitu juga dengan buku Keluaran 16 ayat 29 dan buku Yesaya 58 ayat 13. Bagaimana? Yang pertama dalam menurut buku Mazmur, Keluaran dan Yesaya di sini,
Yang pertama di sini memuji Tuhan, oke? Itu yang kita lakukan pada hari Sabat. Yang kedua, memberitakan tentang Allah kepada orang lain. Yang ketiga, bernyanyi untuk Tuhan. Yang keempat, bersukacita dalam penciptaan Tuhan. Yang kelima, mengingat kebenaran Allah. Yang keenam, menemukan kekuatan baru di dalam Tuhan. Yang ketujuh, bertemu Tuhan bersama dengan gerejanya, berkumpul dengan anggota-anggota yang lain ke dalam gereja untuk bersama dengan Tuhan. Yang ke-8, gunakan waktu bersama keluarga dan teman Anda. Dan seterusnya, jangan lakukan kehendakmu sendiri. Itu yang dikatakan dalam buku Yesaya itu. Kita harus menikmati hari Sabat. Jangan berpikir ataupun berbicara tentang pekerjaan seharianmu. Oke, maksudnya di sini kita letakkan pekerjaan kita itu dahulu, biarkan Tuhan yang mengurus semuanya. Kita serahkan semuanya kepada Tuhan. Dan waktu itu adalah untuk kita bersama dengan keluarga kita, terutamanya bersama dengan Tuhan. Sebagai kesimpulan, kita lihat tulisan Ellen G. White. Ellen G. White menulis dalam The Desire of Ages, bab yang ke-29, muka surat 283. Dia mengatakan, hari Sabat bukannya hanya untuk orang Israel saja, tetapi untuk dunia. Hukum itu telah diumumkan kepada manusia di Taman Eden dan mempunyai keharusan yang tidak akan binasa, sebagaimana halnya dengan 10 hukum. Dan apabila Eden akan kembali memberikan kembangnya di atas dunia, maka hari Sabat Tuhan yang suci akan dimuliakan oleh seluruhnya yang ada pada naungan matahari. Jadi itu pelajaran kita pada Sabat ini, di mana kita melihat kaitan Sabat dengan penciptaan, Sabat dengan penebusan, dan Sabat sebagai hari istirahat ataupun hari perhentian. Oke, jadi setiap hari kita merayakan ataupun memelihara hari Sabat, kita ingat kepada Tuhan sebagai Sang Pencipta. Kita ingat kepada Tuhan sebagai Juru Selamat. Kita ingat juga hari yang dikehendaki oleh Tuhan. Waktu kita diluangkan bersama dengan Tuhan. Dan Tuhan yang sama akan datang kali yang kedua dan akan memelihara hari Sabat bersama dengan kita selama-lamanya. Tuhan memberkati kita. Jumpa pada waktu yang lain. Selamat Hari Sabat dan bertemu lagi dalam sesi kebaktian kedua. Doa persembahan dan persepuluhan kita pada hari ini akan dipimpin oleh Pastor Sabat Dusit. Khotbah kita pada hari ini akan disampaikan oleh Saudara Sim Nueng. Mari kita berdoa. Maha besar Tuhan kami yang bertakhta di surga, Tuhan pencipta segala sesuatu, Tuhan yang kami kenal melalui Yesus Kristus. Pada saat ini ya Tuhan, sekali lagi kami dengan kerendahan hati kami mengakui akan segala keberdosaan kami. Ya Tuhan, Engkaulah Tuhan yang selayak-layaknya kami sembah, kami puji. Kami mengucap syukur dan berterima kasih ya Tuhan di atas hari yang Tuhan berikan kepada kami yang begitu indah, yang begitu bermakna sekali di dalam kehidupan kami. Pada hari Sabat Tuhan yang suci, yang kudus ini, hari Sabat Tuhan meterai Allah yang hidup. Ya Tuhan, pada saat ini kami serahkan segala persembahan dan perpuluhan kami di hadapan Tuhan. Biarlah semuanya ini Tuhan, persembahan, perpuluhan, dana, segala dana ini menjadi satu berkat. Tuhan, biarlah semuanya digunakan untuk pekerjaan Tuhan di dunia ini, untuk menjangkau setiap manusia yang memerlukannya, supaya setiap jiwa dapat berkat daripada Engkau ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa, berkati setiap kami yang telah memberikan semuanya ini kepada Engkau ya Tuhan. Inilah doa kami, inilah harapan kami ya Tuhan. Semua ini kami doakan dalam nama Yesus Tuhan kami.
Amin. Selamat Hari Sabat kepada semua yang mengikuti acara kebaktian Sabat melalui Hope Media Sarawak. Berkat kurnia Tuhan yang melimpah menanti semua. Menjelang sambutan Hari Malaysia, saya ingin ucapkan selamat menyambut Bulan Merdeka 2021 kepada semua rakyat Malaysia di mana saja anda berada. Mari kita amalkan tema Malaysia Prihatin, terutama sekali waktu kita menghadapi pandemik COVID-19 dan variannya sekarang ini. Kita amalkan SOP bersosial yang telah ditetapkan sebagai satu cara menunjukkan keprihatinan kita sesuai dengan Malaysia Prihatin untuk menghapuskan virus COVID-19. Pagi ini saya mahu kongsikan tajuk pelajaran Pemikiran kita menentukan hidup kita. Tajuk ini diambil dari Alkitab sendiri, iaitu Amsal 4 ayat 23. Pemikiranmu menentukan hidupmu. Banyak contoh di mana pemikiran menentukan apa yang akan terjadi dengan seseorang. Ubat placebo atau vaksin placebo adalah satu contoh paling sesuai. Placebo adalah bahan atau cecair yang tidak mengandungi ubat yang diberikan kepada pesakit. Muslihat ini berkesan kerana pesakit percaya bahawa doktor telah memberi dia ubat yang mujarab untuk penyakitnya. Kerana pesakit percaya itu adalah ubat yang mujarab untuk penyakitnya, dia akan sembuh dan sehat walaupun sebenarnya doktor tidak memberi dia ubat apa-apa pun. Ini adalah satu bukti fikiran memain peranan dalam penyembuhan seseorang. Saudara dan saudari, kewujudan sesuatu yang menakutkan seperti penyakit dan bencana serta akibatnya harus diketahui. Pengetahuan yang benar tentangnya, contoh pandemik COVID-19 dan variannya, harus diketahui oleh kita semua dan cara pencegahannya harus juga diamalkan. Saya kira apa yang sudah kita tahu tentang COVID-19 sudah cukup untuk kita bersedia untuk menghadapinya. Terdapat sekurang-kurangnya 70% orang dewasa negeri ini telah divaksin setakat ini. Persoalannya, mengapakah kes-kes semakin meningkat walaupun berita tentangnya sangat berleluasa? Adakah kerana tumpuan fikiran kita kepada COVID-19 menjemput virus COVID-19 itu kepada kita? Mungkinkah firman Tuhan dalam Ayub 3 ayat 23, hal yang ku takuti telah mendatangiku dan hal yang ku gentari telah menimpaku menjadi kenyataan? Saudara dan saudari, pagi ini marilah kita renungkan manfaat pemikiran yang positif kepada hidup kita. Kita percaya pemikiran yang benar membawa kejayaan dalam berbagai aspek kehidupan kita, kerohanian, pendidikan, kerjaya dan kesihatan. Saya cadangkan 5 cara mengurus minda kita agar hidup kita memuliakan Tuhan. 1. Kita perlu kawal pemikiran kita. Hanya satu jaminan ataupun security bagi jiwa kita, iaitu pemikiran yang benar, right thinking. Kuasa untuk mengawal dikuatkan dengan latihan ataupun praktis. Sesuatu yang nampak sukar pada awalnya, bila dilakukan dengan berulang-ulang menjadi mudah. Sehingga pemikiran yang benar dan tindakan menjadi tabiat ataupun habitual. Jika pemikiran adalah benar, kata-kata kita juga akan benar. Dan tindakan kita mempamerkan sifat yang menggembirakan dan menghiburkan serta tenangkan jiwa. Kedua, kita perlu tahu pemikiran adalah kunci kejayaan. Cendekiawan menyatakan apa yang kamu fikirkan dan percaya, kamu akan dapatnya. What your mind can conceive and believe, your mind can achieve.
Contoh yang paling berguna ialah penciptaan kapal terbang. Selepas berjaya mencipta glider pada tahun 1902, Wright Brothers, Orville dengan Wilbur, berusaha mencipta kapal terbang yang menggunakan enjin bermotor. Walaupun pada ketika itu belum ada kapal terbang, tetapi dalam fikiran Wilbur dan Orville, pemilik dan pengilang basikal memikirkan mesin yang terbang walaupun lebih berat dari udara. Mencipta kapal terbang kerana dia fikirkan kapal terbang dan percaya ideanya sehingga dia boleh terbang menggunakan kapal terbang. Dan pada Disember 17, 1903, mereka telah berjaya mencipta kapal terbang. Pemikiran adalah kunci kejayaan dalam apa saja bidang yang difikirkan, rohani ataupun material. Bersedialah dengan akal budimu supaya ianya diarahkan ke tujuan yang benar dan berdasarkan rancangan teliti yang sudah dibuat, supaya setiap langkah maju ke hadapan dan tidak ada tenaga dan usaha disia-siakan bagi rancangan yang tanpa arah yang jelas. Kunci kejayaan dalam apa juga bidang yang diceburi ialah setiap orang harus ada tujuan dan cita-cita, aim and purpose, dan tumpukan pikiran dan tindakan untuk mencapai tujuan tersebut. Oleh itu, pemikiran harus terkawal. Harus ada tujuan yang tetap untuk melakukan sehingga berjaya apa yang kamu rancangkan untuk lakukan. Alkitab mengatakan, segala sesuatu yang dijumpai tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu sekuat tenagamu. Pengkhotbah 9 ayat 10. Ketiga, kita perlu tahu pertuturan terkandung di dalam hati. Latihan hati dan pengawalan fikiran dengan kerjasama Roh Kudus akan memberi kawalan kepada pertuturan. Ini adalah kebijaksanaan yang sejati yang memastikan ketenangan, kepuasan dan kedamaian fikiran. Mazmur 19 ayat 14, semoga segala yang kututurkan dengan lidah dan kurenungkan dalam hati diterima olehmu, ya Tuhan, batu pelindungku dan penebusku. Matius 12 ayat 34 dan 35. Hai kamu orang jahat, bagaimanakah kamu dapat mengatakan perkara-perkara baik padahal kamu ini jahat? Orang mengucapkan apa yang terkandung di dalam hati. Seorang yang baik mengeluarkan perkara-perkara baik kerana hatinya penuh kebaikan. Seorang yang jahat mengeluarkan perkara-perkara jahat kerana hatinya penuh kejahatan. Mari kita lihat satu contoh kesan pertuturan. Pada tahun 1920-an, penduduk kota New York telah dilanda wabak penyakit selsema. Ramai orang sakit selsema dan ramai juga yang mati akibat selsema. Berita tentang penyakit selsema dan kematian dilaporkan secara meluas di dalam surat kabar dan berita-berita radio dan TV. Sehingga penduduk rasa takut dan bimbang akan menghidap penyakit selsema. Menyedari tentang kesan berita-berita tentang penyakit selsema kepada penduduk, Datuk Bandar New York mengadakan sidang akhbar. Beliau berkata kepada wartawan-wartawan, "Tuan-tuan, saya ingin supaya tuan-tuan jangan lagi siarkan berita tentang penyakit selsema yang sedang melanda kota kita ini. Saya mahu kalian bekerja sama dengan saya sebab kalau tidak, wabak ini akan menjadi tidak terkawal." Akibat daripada larangan itu, dalam masa kurang sebulan, penyakit selsema menjadi terkawal. Ini juga adalah satu contoh kesan berita ataupun pertuturan negatif
kepada pemikiran boleh mendatangkan akibat yang tidak diingini kerana apa yang kita fikirkan mempengaruhi kesihatan kita. Keempat, kita perlu tunduk pemikiran kita kepada Kristus. Alkitab mengatakan, kerana dari hatilah timbul pikiran jahat yang menyebabkan orang berbuat cabul, merompak, membunuh, berzina, tamak, melakukan segala perkara yang jahat, seperti menipu, berbuat yang tidak senonoh dan tidak berbudi pekerti. Markus 7 ayat 21 dan 22. Kadang-kadang perbuatan jahat dipendam sehingga peluang tiba untuk dilakukan. Kalian semua, walaupun hati kita jahat, janji Tuhan ialah Roh Kudus Allah membaharui jiwa kita dan menundukkan fikiran dan keinginan untuk menurut kehendak Kristus. Kristus datang untuk mengubah pemikiran dan kesukaan semasa. Dengan menatap Kristus, kita diubah kepada gambarnya. Istilah hati baru kuberikan kepadamu, Yesekiel 36 ayat 26, bermaksud fikiran yang baru kuberikan kepadamu. Bagi setiap pencobaan terdapat penawarnya. For every class of temptations, there is a remedy. Kita tidak dibiarkan bersendirian melawan diri dan sifat dosa kita dengan kekuatan kita sendiri. Yesus adalah penolong yang maha kuat, penyokong kita yang tidak pernah gagal. Namun, kita ada tanggungjawab juga. Fikiran kita harus dikawal ketat dan tidak harus dibiarkan berkeliaran. Ianya harus dilatih untuk memikirkan firman Tuhan atas tema-tema agung yang mengangkatkan. Sebahagian atau seluruh bab Alkitab perlu dihafal untuk diulangi bila setan datang untuk mencoba kita. Setan secara berkesan boleh ditolak dengan ada tertulis. Allah telah menyediakan bekalan lengkap untuk memurnikan, mengangkat, menyucikan dan memuliakan fikiran kita. Dengan wahyu tarikan kecintaan Kristus, dengan pengetahuan tentang kasih-Nya yang dinyatakan kepada kita walaupun kita masih dalam dosa, hati yang degil dicairkan dan ditawan, dan orang berdosa dibaharui dan menjadi anak syurga. Kasih adalah ejen yang Tuhan gunakan untuk membuangkan dosa dari hati kita. Oleh kasih, Dia mengubah kesombongan kepada kerendahan hati, permusuhan dan ketidakpercayaan kepada kasih dan iman. Saudara dan saudari, jika pemikiran adalah salah, perasaan juga salah. Pemikiran dan perasaan membentuk sifat moral kita. Sementara Allah bekerja dalam jiwa oleh kuasa Roh Kudus, manusia harus bekerjasama dengan Dia. Fikiran harus dikawal rapi supaya tidak bercabang dan memikirkan perkara yang melemahkan dan mengotori jiwa. Hal yang difikirkan haruslah murni dan meditasi hati harus suci. Jika kita mau pertuturan diterima oleh syurga dan membantu orang lain. Saudara, walaupun pahit sekalipun penyebab kesedihan yang kita alami, biarlah kita memupuk sikap berehat dan bertenang di bawah naungan Allah. Ketenangan dalam Kristus, damai Kristus, pengaruh yang menyembuhkan, memberi kelegaan kepada jiwa yang tertekan. Walaupun sekeliling kita gelap, biarlah kita amalkan semangat penuh harapan untuk kebaikan. Kesedihan dan bercakap tentang perkara yang negatif, menjemput situasi yang negatif dan memantulkan kepada diri sendiri kesan yang negatif.
Allah mahu kita lupakan semua ini. Jangan lihat ke bawah, tetapi ke atas. Dan cadangan yang terakhir, yang kelima, ialah kita perlu tahu melafaz kehendak hati agar berhasil. Adalah merupakan peraturan semula jadi bahawa fikiran dan perasaan kita didorong dan dikuatkan bila dilafaz ataupun diluahkan. Pertuturan menyatakan pemikiran. Pemikiran mempengaruhi pertuturan kita. Adalah dalam tangan kita untuk memilih topik yang dibenarkan untuk mengisi fikiran dan membentuk watak kita. Minda kita dipengaruhi oleh perkara yang kita fikirkan. Contoh, jika kita fikirkan tentang perkara duniawi, kita akan gagal untuk mendapatkan perkara surgawi. Sebagai penutup, hari ini kita telah pelajari bahawa minda kita sangat penting dan berkuasa dalam hidup kita. Kerana fikiran kita adalah hidup kita, maka kita dapat terjemahkan idea kita kepada bentuk fizikal seperti ciptaan barangan keperluan harian kita. Kita juga boleh terjemahkan pengetahuan sifat Kristus ke dalam hidup harian kita supaya kita berbakti kepada Tuhan dalam pelayanan kepada manusia di bumi ini. Biarlah Tuhan pimpin kita dalam fikiran kita untuk manfaat kehidupan kita di dunia sebagai pelayanan kita untuk Tuhan. Sekian, terima kasih. Selamat Hari Sabat. Tuhan berkati semua. Betapa besar kasih Yesus Tuhan yang amat indah bagiku. Diberikannya selamat serta lindungan selalu pada jiwaku. Diberikannya selamat pada jiwaku, tetaplah aman hatiku. Dipeliharakannya sampai selamanya, hidupku oleh kasih-Nya. Hidupku oleh kasih-Nya. Betapa besar kasih Yesus Tuhan, dihapuskannya dosaku, dan kuasa diberikan beserta iman supaya segar jiwaku. Diberikannya selamat pada jiwaku, tetaplah aman hatiku. Dipeliharakannya sampai selamanya, hidupku oleh kasih-Nya. Hidupku oleh kasih-Nya. Betapa besar kasih Yesus Tuhan, segera kulihatlah Dia beserta malaikat di atas awan, membawa aku ke syurga. Diberikannya selamat pada jiwaku, tetaplah aman hatiku. Dipeliharakannya sampai selamanya, hidupku
Bapa Syurgawi, kami ucapkan terima kasih kerana menyertai kami sepanjang kebaktian Sabat pada hari ini. Berkati kami semua dengan kehadiran Tuhan sepanjang minggu yang akan datang, supaya apa yang kami lakukan dalam hidup ini memuliakan Tuhan. Kami serahkan diri kami kepada Tuhan untuk dilindungi dan dijaga dan diberkati. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Baiklah, terima kasih kepada semua yang telah mengikuti kebaktian online kita pada hari ini. Semoga mesej yang telah disampaikan akan menguatkan lagi iman kita dan mendorong kebangunan rohani setiap kita, sementara kita menantikan kedatangan Tuhan. Semoga kita bertemu lagi pada Sabat yang akan datang. Selamat Hari Sabat dan semoga Tuhan memberkati.